to jirpotum nili yako puthot nili bang thulo non bang nili ki bang bangela puson hilo non batai sia ko nani tumhan napaklang ponpo athema Facebook monetize abang fu bangke lape non pinia bang nili ki claim ponje bang fu bangke la puson hilo bothalang so bensi bang gedi ma hamren pen ha hamren pen puthot alang litum bang thulo hamren pen si bang lo lape nili alang litum Facebook page monetize pinangji pusi alang litum hamren pen bang lo nasi alang litum phan nili monetize pipo lapen puthot nang litum phan ke thanang kok bangke la puson hilo mane nili bangke nang litum phan bangke abataya bangke nang phan ber ke tekte lapen lasi nona bangke nang litum phan etu je nang phan ponpo nang litum la bangso video lang no parke alang litum bangalo lasi alang litum phan nili arju po nang li Facebook page amen koson mayong te ejangpi parke ejangpi plote alang li phan ke ni ke mane laplo alang ni tisopi lo lasi tisopi plote ningje thak thak lo ningje thak thak man ningje lo athe man ning hipina ke lage pu bang ke nang li men ke risika ing tipi alang li amen hilo lapen nang tum thek polong lo lata ka mangai latum bahini abang ke bang lo hamren pen lasi ni li alang tum Facebook account abang ke thek mane claim pipo pame pipo alang litum bang lo ladak lapen nang litum hanta abatai ke nili nang than ber tekte pachini ber tekte athema phone nai kol bang do pik pik lasin ta mane kam do lale ne video ra semal nang ji ni ta upload nang ji ni ta man asong son kam do pik lasi ala bang so phone along ni thik pon po mate pame pon po alang litum phone along lo lasi nang litum la bang so video bang lang bom tha lapen alang di Facebook page long litum nam phunang